Seachagah chud go scéalta na seachtaine seo Tuairisc. Seachtaine ina déimhneach cé a bhach ag seasamh de háchan na huachtaránachta an bhí se thugann. Siad Catherine Connolly, Heather Humphreys agus Jim Gavin an túir a bhaise ag dul scór an phobal, an líon is lú iarthaí a dáchan uachtaránachta ó 19. Tá an Ghaeilge meas na nábhar cainte sa bheachtas. Si Catherine Connolly an téin iarthar bhfuil an teanga aici, ach tá sé gealta ag an mirt eile go bhfuil siad an Ghaeilge má hautarí a gás Humphreys. Ceann sa scéalta móra eile na seachtaine ná na mílta a bhí a láthair ag mórthaúil cearta i mála clia an deir seachtaine seo caite, le na mí hástacht faoi pholasaí an rialtas le na Gaeilge agus na Gaeltachta a chur nniuil. Bhí uachtarán chun na Gaeilge Ciaran McGillivain ar chuid in na Gael a labhair leis an slua las muga heachlein. Tugach súntas don méid a bhí le raige le léna áirde agus tuairmeán go bhfuil ceangal níos dlúthe ag an gunra leis an bolíocht le bra. Leabhar maitó cumín le híor thuachtarán agus iarmhaoil híntracha eile a chud an chunara chun na dúirmí aáil. Bhí an scéal sin agus táchan na huachtaránachta a meas na nábhar pléach ar an agran is déanaide an pod Gaeilge atá ag filleadh ó Thos an Táirí. Tá agran nua agan an teachtain seo chomá de paiste cainte le Helen Hé. Ar deire curach tús le colin nua an teachtain seo is mór an sport é, ina dúirfar blaise de scéalta beaga, móra, aiseacha agus iontacha ó híal an sport. An teachtain seo tá Donald Trump agus Kern Ryder, Bill Murray sa Gaeltacht agus Gaelgóirí ag titimón spéir. Tá na scéalta sin agus go leor eile Tuairisc.